Siangpahrang cauk pahnihnak Siangpahrang cauk pahnihnak dal hnih relnak pakua An tan dih tikah Elijah nih Elisha cu nangmah sinin lak ka si hlanah hin zeidah kan tuahpiak lai ka hal tuah tiah a ti. Cun Elisha nih na thlarau hi let hnih in ka coter tuah tiah kan nawl a ti. Cathiang a thar in kan ca Bawipa nih thluachuahnak pe ṭhan seh. Kan rel lengmangmi Pathian bia si, kan theih lengmangmi tuanbia si. Profet Elijah cu Judah mi, Israel mi hna lakah Pathian nih a mi hna ralrin petu le biachimtu dingah profet rak hmanmi hna lakah Elijah cu profet lianngan si ti kha kan dihlak kan hmuhmi ka si. Cu profet lianngan cu Pathian rian a ṭuan i khuaruahhar in Bawipa nih a hman tikah a caan phanh tikah amah changtu ding kha a caan phanh tikah amah changtu ding ah khan Safat fapa Elisa kha cucu Bawipa nih a thim tikah cu Elisa he rian an i channak kong tuanbia ṭialmi kha kan hmuhmi kha si. I Elijah nih Elisa cu a auh i Elisa nih a zulh ti khan a tawinak an ti u law. Cutin a zulh i an kal i Elisa nih a timi cu Elijah nih timi cu kilkal in i thawh tikah hika hin rak um tuah tiah kan nawl zeicahtiah Bawipa nih Bethel tiang kal a ka fial tiah ti sihmanhsehlaw Elisa nih Bawipa a nun bangin nangmah hrimhrim na nun bangin kan umtak lai lo tiah a ti. Cucaah Bethel ah an vung kal. Ka chim duhmi um thaizing tu bantuk i kan ram kan miphun harnak retheihnak crisis tampi kan ton cuahmah lio ah hin a biapi taktakmi a pathumnak kan dihlak keimah thawk in kan her tiah ka ruahmi cu thil pakhat kan tuah tik i i fian ka si. Fiannak Mirang holh cun oriented kan ti lai, oriented orientation kan timi fiannak a biapi taktak ti kha cucu tuzan zong ah hin ka langhter ṭhan duhmi ka si. Elijah cu Elisa a rian changtu dingah a va thim tikah Elisa nih a zulh ti kha Pathian bia kan hmuhmi ka si. I Elisa nih hin Elijah a zulh tikah khoika nan i thok kan ti cun Gilgal in i thok i Bethel ah kal na timh tikah rak um chung tiah a ti lio caan ah khan Elisa nih a timi cu ka umtak kan umtak lai lo, ka Pathian a nun bangin le nangmah na um bangin kan nun kan umtak hrimhrim lai lo tiah a ti i cun Bethel ah cun an pahnih in an vung kal ti kha cucu Pathian bia kan hmuhmi ka si. Hi hlan ah hin tlawmpal te Elisa hi Pathian nih Elijah changtu ding i a fial tikah tuzan ka rel bantukin keimah lak ka si hlan ah zeidah ka sinin hal na duh tiah a ti tikah khan nangmah na thlarau let hnih kha ka duh tiah a hal ti kha kan hmuh kha. Elisa nih hin a fianmi cu Pathian rian ṭuantu dirhmun le ram le miphun ca i Pathian bia phuangtu ṭuantu dirhmun i ka dir tikah ka herh bikmi hi a let i a ṭhawngmi Pathian ṭhawnnak phundang kan chim si cun hlanmi a ṭuanmi hna nak hmanh in a ṭhawng deuh i ṭuannak, a ṭhawng deuh i thil ti khawhnak nun kha a si ti kha cucu kan cawnpiakmi ka si. I hruaitu dirhmun kan zoh tik zong ah hin hruaitu hi vawlei hin i thlen lengmang si, i thim lengmang ka si. Sinain hruaitu thar nih hin kan philh lo dingmi cu san kan tlaih ah tlaih lo ah hruaitu hlunnak in hruaitu thar nih khan hruaitu hlun i a ṭuanmi nak le tam deuh ṭuan khawhnak ti lungput he rian ṭuan zong kha cun cohlan zong kha a rak biapitnak kha Bawipa bia nih a kan cawnpiakmi kha kan kan hmuhmi kha si ti kha philh hlah usalaw. Pakhatnak ah Elisa nih a fianmi cu rian pakhat kaa ot hlan ah hin oriented ka si khawhnak ding caah ka chan dingmi pa nih hin a dongh tiang in a herhmi hi a ka fianter hau ti kha cucu a hngalh caah Bethel i an kal lio zong ka um lai lo tiah a dongh tiang in a kal ta a kalpi ti kha cucu kan hmuhmi si. I Bible ca chung hi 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 cu cu sullam si hi cu hi bantuk si ti kha direct in Bible nih langhter lomi hi kan chim tawn nain a palh zong palh khawh si. Tahchunhnak ah Bethel an kal tikah sullam a ngeihnak kha Bible relmi hna kan nun ah khan tampi Bawipa nih a phunphun in a fianter khawh lai. I kei zong tlawmpal te ka chim te ve si cun Bethel cu Pathian he tonnak, Pathian he bia ruahnak, Pathian inn ti ka si i rianṭuan ot lai ah hin hrial awk a ṭha lomi cu Pathian he um, Pathian inn, Pathian inn kaltak lo ka si, Pathian mi, Pathian fa hna he ṭhutdir ka si tikah cun phundang kan chim cun Bethel cu kilkal in thla an cam i Bethel in kal i Pathian inn ah Pathian changreu inn ah an kal ti a langhtermi nih cun Profet Elisa nih hin Elijah rian a chan lai ah hin ka herh bikmi hi Bawipa he um i Bawipa a inn i um i Bawipa inn kha thazaang ṭhawnnak ah lak a si ti kha cucu a langhtermi a si ti khan langhter u silaw cucu a hmaanmi thil pakhat si lai ti ka zumh. A pahnihnak ah timi cu Elisa nih ti ṭhan cu kan rak um tuah kan nawl a ti. Jericho tiang kal ka hau ti kha cucu a chim. Jericho ah kal a ka fial ti. Ka kal hrimhrim lai nangmah sinah ti ṭhan. Jericho zong cu a phunphun in kan dihlak kan chim tawnmi ka si lo keimah zong nih tlawmpal te ka hun chim se cun a hmaan bik ti ka si lai lo sihmanhsehlaw Jericho cu Pathian mithiang mi hna raltuknak le teinak a langhternak si zong ti khawh si i cucaah Elijah nih a timi cu Elisa sinah timi cu rak um ko ti tikah ka um lai lo kan kal na sinah kal ko lai tiah ti tikah khan a dong tiang in a dong tiang in raltuknak kalnak le raltuknak thawhnak zong ah khan a dong tiang keimah lawng ka um kho lo nangmah umpi ka herh nangmah fian ka herh nangmah nih hngalhter ka herh ti kha cucu a chim duhmi ka si ti khan van lau selaw a pathumnak ah timi cu Elijah nih khan tirimi cu kan ram ko Jordan ah kal a ka fial i tiah ti ṭhan ve Jordan zong ah ka um tak lai lo keimah ka kal ve lai tiah ti cucu a tawinak tein van langhter ko selaw tuchun ah pakhatnak ah kan fian dingmi cu Elijah nih hin rianṭuan a thok cang i miphun ca rianṭuan a thok i Pathian ram kauhnak ca rianṭuan a thok tikah hin fiang tein ka herh tiah hngalhmi cu a rak ṭuan cangmi hna i ṭuanmi fiannak le a rak ṭuan cangmi hna nih an ṭuanmi hngalh khawhnak kha a dong tiang ka herh ti kha cucu a fianmi a langhnak kha hi kan Pathian bia nih kan cawnpiakmi si kha Elisa kha Elijah nih a nunning kha a fiang Elijah nih timi cu hi pa hi zeizong vialte thil a fiang tein hngalh a duh a fiang lomi in rianṭuan a duh lo ti kha cucu a fiang Cun nihin zong ah hin kannih zong philh hlah usih. Rian kan ṭuan nih kan fiang taktak maw ti hi herh ngaingai mi si. Pathian rian kan ṭuan zong ah hin kan fiang taktak maw? Pathian thlarau nih fialmi, aumi kan si taktak maw? Rian pa kan i on tikah kan ṭuanmi rian hi kan fiang taktak maw? Oriented kan si taktak maw ti kha tuchun ah herh taktak mi si. Tu bantuk kan ram ca le kan miphun ca harnak kan ton lio ca i vawlei cungpi rian kan ṭuan lio ah hin herhmi tampi lakah hin kan ṭuanmi i fian kha a biapi taktak mi si. Minung kan si caah kan thiam dih lai lo, kan hngal kho dih lai lo sihmanhsehlaw fian kha biapi taktak mi si ti hi Bawipa bia nih kan cawnpiak mi si. Cu tikah Elijah nih cun a timi cu zeidah na ka hal lai tiah hal tikah khan na thlarau let hnih co ka duh. Hi cu keimah nawl si lo har tuk mi si. Pathian mi nih Pathian nih a ka lak tikah na ka hmuh khawh si cun na co lai. Na ka hmuh khawh lo si cun na co lo si lai tiah a ti. Asinain Elijah kha vancungmi nih rangleng he mei he an cawi i an kalpimi a hmuh tikah cun profet Elijah kha Pathian nih a cawi a hmutu profet Elisa kha Pathian thlarau let hnih in a tinco kha Bawipa bia nih a kan cawnpiakmi ka si ti kha cucu philh lo si ka tuchun ah kan dihlak thil pakhat kan i timh tikah kan um cia hmun kan dirhmun cu sawh men khan i tim hlah usih. A tampi tharchuah kan hau. A tampi hngalhnak zong kan ngeih hau. A tampi tharchuah kan hau. Cucaah cun pei a hmete kan si ko i kan nih cu Bawipa nih kan umpi Bawipa mi kan si tiah kan ti ko lio caan ah a hmete kha a ngan khawhnak ding caah a phunphun i rianṭuanmi zong hi Bawipa thluachuah a si. Bawipa duhmi si ti kha kan philh lai lo. Kan ram a hmete, Israel mi hna an hmete, sihmanhsehlaw an hmetnak cungah khan Pathian ṭhawnnak nih umpi hna in a hmemi minung kha an thinlung ngan lak in i chia, an thinlung ṭhawng lak in i chia, an fim an thiamnak zong ṭhawng lak in i chia. Cucaah vawlei tuanbia hmanh ah hin mu Judah mi hna hi vawlei cung mifim bik an si tiah kan ti hi. A ruang cu cu mifim bik an si, mi tlawmte miphun mete si ko nain vawlei pi hmanh nih ṭih tiang i fimnak a ngeimi an simi hi Zeicahdah si kan ti cun anmah i thazaang an chuahnak le anmah i an i zuamnak cung i Bawipa thluachuah si kha cu kan philh lai lo ti kha Bawipa bia nih kan cawnpiak mi si. Prophet Elisa cu Pathian thlarau let nih Pathian thlarau nih a umpi ṭhawnnak he lam a hruai kha cucu Pathian bia kan hmuh i tampi kan chim ti lai lo kha lakah khan voikhat cu Syria siangpahrang nih khan Israel doh ding i khua a khannak kong tuanbia kha a ngan paruk a hme pariat in 19 tiang kha tlawmpal te kan von zoh ta hmanh lai. Mah zawn ah khan Prophet Elijah cu Pathian nih prophet ah a hmanmi Elisa cu Syria siangpahrang pa nih a thli thup te Israel kan do lai tiah khua a khanmi kha a theih tikah Israel siangpahrang pa kha bia hei cah ti ka si. Israel siangpahrang pa cuka maw kal lai ci cuka nin bawh hna lai. Kha kan khan maw kal lai cu tiah a herhmi vialte a hei chimh dih ti kha cucu a hme pahra 11 ah khan an hmuh lai. Kha thil kha Syria siangpahrang pa nih a theih tikah a khuaruahhar tuk i kan lakah hin dothlattu nan um dalan nan um kan ti lai cu dalan nan um khua kan khan lai kan relmi vialte a thei dihtu a chimtu nan um hodah nan si tiah a ti tikah ralkap pawl nih an timi cu siangpahrang pa ahohmanh kan um lo. Prophet Elisa timi hi a um i na ihkhan na ihnak khan dal chung i bia na chimmi zong kha cucu a thei dihtu a um i Pathian mi a um ti kha cucu an chim ti kha Bawipa bia nih kan cawnpiak mi si. Mah kong an chim tikah Syria siangpahrang pa cu khuaruahhar tuk i khoika dah um Dothan ah um va tlai u tiah ti hna ti kha cu nan hmuh lai. Kha ka chim duhmi hi na tuanbia nan theih lengmang mi si ko nain tawite lawng in Syria ralkap pawl cu an va kal i Dothan ah cun Elisa le a sinum pa umnak hmun kha an kulh i cuka kulh i tlaih an timh hna. Zing an hong thawh i a cangmi thil kha tawi tein kan theih ciami. A sinum pa nih khan thlalawng on i a kulhtu a hmuh hna tikah khan a ṭih tuk ti kha kan hmu i a bawipa a timi cu zeitindah kan i tuah lai, ralkap mah vialte nih an kan kulhmi hi tiah a chim lio ah khan profet Elisa sinah Pathian bia nih bia chimmi le Pathian sinah chimmi hitin si. Profet Elisa nih Bawipa, hi pa hi a hmuh khawhnak ding caah a mit auter ko ti ka si. Sinum pa hi mi hmete si. Mi hmete kha amah lawng ummi kha khuaruahhar i Pathian ṭhawnnak le Pathian lianngannak a hmuh khawhnak ding ca khan zeidah a herh ti kha Profet Elisa nih a theihmi cu thlarau in a mit au seh ti kha a herhmi kha cucu Bawipa bia nih kan cawnpiakmi si. Cu tikah cun Bawipa a mit auter ko tiah a ti i Profet Elisa i a sinum pa cu a mit au tikah van ralkap nih khuaruahhar in an kulh hna ti kha a hmuh tikah a khuaruahhar tuk i ṭihnak zeihmanh ngei loin a um ti kha cu Bawipa bia kan hmuhmi si. A pahnihnak ah hodah mit auter ṭhan hna? Syria ralkap pawl mi tampi kha Bawipa hi hna hi an mit cawtter hna tiah a ti. An mit a cawtter hna ciam tikah a cawtter hna tikah khan ahohmanh hmu ti loin an um ti kha cucu Bawipa bia nih kan cawnpiakmi. Kha tikah mi hna cu khoika dah nan um, khoika dah an kawl, khoika dah kan kawl lai ti vaivuan an um lio caan ah khan Prophet Elisa nih timi cu hodah nan kawl a ti. Prophet Elisa kan kawl, keimah nih kan hmuhsak hna lai tiah ti Samaria kalpi dih hna ti kha cucu tuanbia tawinak kan hmuhmi si. Tuchun ah kan philh lo dingmi nihin ah a hme te si ko hmanh i selaw tu bantuk i harnak retheihnak le fahnak kan ton cuahmah lio ah hin kan herh bikmi hi thlarau mit au kha si. Pathian bia nih kan mit auter kha si, kan thinlung auter kha si. Pathian bia nih kan thinlung thil a hmuhter khawhmi kha si ti kha philh hlah usih. Tuchun ah hin zeihmanh kan hmuh khawhmi lo hmailei kong ah zeidah kan lawh lai ti zong kan hngal kho lo. Kan mit a pit, kan thinlung a pit. Sihmanhsehlaw ruahchannak le teinak kan hmaika i chiatu hi Bawipa a si. Cu Bawipa nih kan chiahpiakmi teinak ruahchannak zumhnak in a hmu khomi hna caah cun ralṭhatnak an ngei zungzal ti kha Bawipa bia nih kan cawnpiakmi si. Tuchun ah hin kan dihlak philh hlah usih. Profet Elisa nih a timi cu hi pa hi a hmuh khawhnak ding caah Bawipa a mit auter ko. Bawipa nih kan mit kan auter seh. Mi tlawmte simi ram le miphun caah rianṭuanmi hika hmun i Laitlang ah miphun caah kan ram a ṭhami thil a chuahnak ding caah teinak a hmuhnak ding caah rianṭuantu minung tlawmte mithi khuaruahhar i ṭhawnnak a hmuh khawhnak ding caah cun Bawipa nih hmuh khawhnak pek a duh ti kha cucu philh hlah usih. Thlarau in hmuh khawhnak mit a phentu thil tampi um. Cu thil tampi cu zeidah si kan ti si cun rian i fian lonak, cu thil hna cu zeidah si kan ti si cun Pathian he pehtlaih lonak, thlacamnak in i thawh lonak, Bawipa inn i um duh lonak, teinak chung i rian ka ngei tiah ṭuan ve duh lonak, cu bantuk lawng si lo harnak Jordan tiangin harnak phan hmanh selaw ka tan ve lai ti duh lonak thinlung hi mit a auter lotu si ti kha cucu kan philh lo ding mi si. Ahodah mit au khawhnak ṭhawnnak prophet Elisa nih a hmuh khawhnak hi thlacam in a thawk. Bawipa inn um kha a nuam zungzal in a thei. Bawipa inn um kha biapi ah chia. Cun raltuknak i kal hi ka rian si ti kha zeitik hmanh ah philh lo. A kal tikah Jordan tilet tampi um lai, harnak ton ding tampi um ti kha a philh lo i cu thil bochannak le cu thil Pathian hngatchannak he a otnak chungah Pathian nih ṭhawnnak a pek ti kha cucu Bawipa bia nih kan cawnpiak. Tuchun ah hin kan mit au lo ahcun a poi ngaingai lai. Kan taktak ahcun Syria mi hna pawl kha hriamnam ṭhaṭha ning ei rangleng ṭhaṭha in a thongthong in prophet Elisa le sinum hna an kul hna lio ah khan hi bantuk hriamnam le ṭhami nih hin zeitindah minung pakhat pahnih te hna cu an zam khawh lai, an tlik khawh lai. Uarnak an ngei ko. Uarnak an ngei ko. Tei khawh ding a si lo ti kha an i ruah ko. Asinain prophet Elisa i Pathian umpinak le a sinum pa sin i Pathian umpinak ruang ah khan kha bantuk i a ṭhawngmi mit zong kha a cawttertu Bawipa si ti kha kan philh lai lo. Tuchun ah hin kan ram i thil ṭhalo tuahtu vialte, ṭhatlonak vawlei tuahtu vialte, hriamnam aa bochan i rawhralnak a tuahtu vialte mit hi Bawipa nih cawtter ko seh ti kha kan thlacamnak si. Mit kha chinter seh ti kha kan thlacamnak si. A taktak ahcun an mit chinh lio ah khan mu kan i ruahnak cun an mit chinh lio ah khan an hriamnam hna kha rawk lai ti kan ruah. An mit cawt lio kan hriamnam hna rawk lo ni tlaih ko. Sihmanhsehlaw mit cawt cang nu cu hriamnam hman zong an thiam lo. Mit cawt cang hnu hna kha cu kalnak zong an thiam lo. Tuchun ah hin Pathian thlarau ṭhawnnak nih a ṭha lomi thil a tuahmi hna mit a cawtter ahcun a ṭha lomi hna nun kha a ṭhami minung tlawmte nih duhnak ah hruai khawh tiangin ṭhawnnak a kan petu Pathian a si kha nihin kan ram ah hin kan herh ngaingai mi si. Cucaah rianṭuantu vialte hna hika hmun hin bia kan cah hna. Rian na ṭuanmi ah na philh lo dingmi cu kannih cu Pathian fa kan si ti philh lo ding le cun zei thil kan tuah zongah thlacamnak in a ot zungzal dingmi le cun Bawipa bia le hla i i nuamh hi a inn i i nuamh kha si. Bawipa bia le hla duh peng hi a inn i nuamh kha si. Cun rian kan ot tik i lungtho te i ṭuan kha kan ṭuan hnga dingmi pastor nih kan ṭuan hnga ding lungtho tein kan ṭuan bantukin ram le miphun caah ṭuan dingmi lungtho te i ṭuan kha cucu ṭuan kha si. Cun kan philh lo dingmi cu harnak retheihnak hi kan hmaika um zungzal lai ti kha philh lo dingmi kha si. Fahnak um lai ti kha philh lo ding si. Tilet kan tan lai ti kha philh lo dingmi si. Sihmanhsehlaw kha vialte ah khan kei cu rak um ta ko ning mu tiah Prophet Elisa nih ti lo. Kaan zulh lai a dong tiang in tiah cu lungput a ngeimi pa nun ah khan a donghnak ah teinak a petu thlarau mit auter khawhnak tiang zong a petu Bawipa ṭhawnnak a lang kha cucu tuanbia kan theih ciami khan nihin kan nun ah hin a thar in thazaang van lak ṭhan ding ah biapi ngaingai ti kha ka ruah caah ka rak langhtermi ka si. Dawtmi nu le pa le hna, Profet Elisa nih a hruai hna i Syria mi ralkap pawl cu Samaria khuachung ah lupin ah Samaria siangpahrang nih a rak don i ka pa kaa lawm tuk, zeitindah ka tuah hna lai, ka thah hna lai maw, zeitindah ka tuah lai ti khan ti. Profet Elisa nun ah hin thi le nun le thah khawh le tei khawh le a phunphun i hrawh khawh hna le a phunphun i rawhral khawh hna hi biapi a chia lo. Anih nih a chiah khawhmi Pathian ṭhawnnak nih mi thinlung chung i rian a ṭuan ahcun teinak um ko ti kha cucu a hngaltu Profet Elisa a si. Profet Elisa nih timi cu kan that hna lai lo. Rawl ṭha tein dang hna law cun kalter dih hna. Rawl ṭha tein an dang hna, puai an tuahpiak hna, an kalter hna i a donghnak te bia chimmi Baibal nih chimmi pakhat cu kha hnu thawk khan in Syria mi nih khan Israel mi pawl kha ral an rak tu ti hna lo ti kha um. An rak tu ti hna lo. A chel caan ahcun dawtnak zong hi teinak a si kha Bawipa bia nih tampi a kan cawnpiakmi si. Baibal ca chungah i daw tiah ti. Baibal ca chungah thil ṭha tuah kan ti. Baibal ca chungah a phunphun a kan fialmi um. A sihmanhsehlaw cu thil ṭha paoh cu tuah caan um i tuah lo caan um. Zeitik caan paoh ah Baibal nih kan fialmi pei si cu ti tuah u selaw hmaan lo caan thil tampi um lai. Cucaah cun amah le a dot tein amah le caan cio tein Bawipa nih a kan pekmi caan chungah hin Pathian nih fimnak kan pe seh. Oriented pa thlarau mi zong kan siter seh. Rianṭuanmi zong oriented kan siter seh. Zei hi dah tuah ding ah tiah biachahnak hmaan a ngei khotu kan siter seh. Thil hmuh a thiammi kan siter seh. Zeitik hmanh ah amah he aa pehtlainak cat lomi a fanu fapa kan siter hna selaw cu bantuk minung cu pakhat te si zongah tlawmte si zongah hriamnam tlawmte a ngei lomi le santlai lomi te si zongah Pathian nih mitcawtter khawhnak le auter khawhnak tiangin thlarau ṭhawnnak a ngan bikmi pek khawhmi minung a si kha cucu Bawipa bia nih a kan cawnpiakmi hi nihin kan ram dothlen lio ah hin mi tlawmte a simi le Bawipa fale hna nih kan herh tuk ti hi tuchun ah hin philh hlah usih ti kha tuzan zongah a pahnihnak kan herh tukmi pathumnak te kha tuzan i kan langhtermi si kan caah Bawipa nih thluachuahnak pe ko seh. Amen.